Pada musim hujan kelembaban dapat meningkat sehingga mempercepat perkembangan jamur dan bakteri. Selain itu, curah hujan yang tinggi beresiko mencuci pestisida yang telah diaplikasikan. Untuk itu strategi pemberian pestisida pada musim hujan gunakan fungisida sistemik yang dapat diserap oleh tanaman sehingga tetap efektif meskipun terkena hujan. Hindari penggunaan fungisida kontak yang mudah tercuci oleh air hujan. Selalu gunakan perekat atau perata untuk meningkatkan daya rekat pestisida di permukaan daun agar tidak mudah luntur. Lakukan monitoring penyakit lebih sering, terutama pada tanaman yang rentan terhadap serangan jamur.